Ni sa bula vinaka tale na sema tu mai na yakavi ni vakadromu siga nikua, na yawa ni Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Au Mika Qalo. Ela na domoni. Bula vinaka marama naita. Sa dro bula vinaka naita. Sa dede qai kuni to marama naita. Dede dina. Ena Dredre Ga Mo Cegu na vakabula tiko yani vei John Kumar mai Barara Valley Road mai Sigatoka. Vinaka vakalevu sara sema mai. Ena yakavi vinaka nikua, loma ni lori, taxi, na minibus, motoka vakaitaukei, ni dau vata voli mai kina ena yakavi nikua, ena kena siga cakacaka. Au ni dredre vaka marama naita. Sega, au raica le na qai ni. A cava o dredre vaka io kina? Vakabula vei Diran Kumar, io, right, kei John Kumar. Io. Rau dua tiko ga na tamata ya. Rau veitacini, rau sega veitacini, ya dua tiko ga. Oi, dua na ka, kevaka era vakayagataki mai dua na account, kevaka sega ni votai, ena vakayagataka tale mai na karua na account. Oi. Rau vakaloga ni veimele ni levu mai Barara Valley mai Sigatoka. I marama tau na ni kila vakacava ni dua tiko ga na tamata ya. Baleta so na gauna ni message ga mai qo, message mai, veitaratara sara ga. Dylan Kumar, John Kumar. Io. Io. E kilai ga ni dua, baleta ni dua ga na vanua e tiko mai kina, e dua ga na itaba e vakayagataki tiko. Oi, okay. Kena ibalebale e dua tiko ga na tamata. E rua tiko na yacana. Nanuma tiko ya de rau veitacini. Rau veitacini? E? Rau wasea tiko na loga ni veimele ni. Io, Dylan Kumar ya, o nona daku John Kumar. O ni na tere na wiri veitokani ena yakavi nikua. Suka tu na cakacaka, loma ni lori, taxi, minibus, ni dau vata voli mai kina. Ni bula vinaka na lewe ni pasidia ni Intercities. Ni bula vinaka. Na basi dau gole sobu tiko mai Rakiraki, ratou dau sema tu mai na veiyakavi taucoko sara. Vinaka vakalevu sara na digitaka toka mai na Viti FM ena yakavi vinaka nikua. Shaw Buses, na Sese Buses, ra sema tiko mai, na City Line, ni dau vata voli mai na kena draiva kei na kena pasidia. Right. Sema voli toka mai na yakavi vinaka nikua. Suka tu na cakacaka. Dina sara. Vakatale kina vei Nana, ena veivalenikoro taucoko sara mai vale. Donu vakavinaka, ena vuku ni kena vakabutari toka na vakayakavi totoka, me baleti iratou na lewe ni vuvale, vakatale ga kina, io, na nodra raici tiko na luveda. Ena vuku ni vuli lesoni, io, qaravi tiko na term end test, e? Right. Ka sa nuitaki ni ra sa vakarautaki ira vinaka tu na luveda. Ra marautaka tale tiko ga na vuku ni veiqaravi era qaravi tiko kina mai vale, ena vuku ni kena tokoni na vuli kei na veika tale eso. Gauna tale ga qo, ka na draki qo, ka o Nana sa cakacaka sara vakatotolo, vakatotolo na nona qaravi tavi na loma. Dina sara, dina sara, ka. Baleta me rawa ni na vakabutari rawa tu na vakayakavi bera ni ratou soka yani na vuli. Vakabibi na draki ucauca qo. Io, dina sara. Vakabibi ga ni bera tiko na ota. O tani sa dua yaca ni vale, na marama tina, e dua na ka bibi me buta tiko na vakayakavi. Kevaka e berabera ni buta na vakayakavi, e sega ni macala. Me qai taba tale. E duidui tu na marama tina, e so era vinakata me katakata tu ga na kakana, laukana. Io. Qori, io, qori sa vaka tale tu e vica, au tale vica na yaua, qai na caka na vakayakavi. E dua vinaka na kakana. E sa yali tale na kena taste ya. Io. Kakana me katakata tu ga laukana. Vakacava, vakacava ke cakacaka tale ga o Nana. Io. Io, e suka i liu o Tata. Qori. O Tata na lai wawa tu me. Ena lai vasaqa. E dodonu me na vakatotolo o Nana. Sega, Tata ni sa liu i vale, vasaqa. Io, na rawa ni vakasaqa, ni vakasaqa, vaka tiko na tavioka. O Na me na dau lai vakasaqa na kena, baleta na kena liga ni vakasaqa e tiko ga vei Na. Io, kitchen hand tu mada ga, musumusu ratou na varasa, tuki rawa na garlic. Ka kece ya me na mai cakava o Na. Io, tarogi kemudrau, e dau vinakati me dau laukana na kakana ni matamata se katakata? Sega, katakata. Me tarogi ga kemuni, e vinaka mo ni. Kemuni dau taleitaka na kakana. Vei keimami na ta, e keimami laki flexible tu, e. Sega, o iko, vei iko mada. Io. Iko dau taleitaka me o suka ni vaqo, batabata tu na kemu kania. E, o koya ga sara, me buta ga. Sa dina. Ratou mo rairai vuci. Rairai vuci na koliga. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ia, tomani ka vakuri na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga vinaka nikua, na ika-22 ni siga ni vula qo o Epereli, sa totolo sara ga na toso tiko ni gauna. Donu vakavinaka, wari sa tiko na gauna, sa karua ni otioti ni macawa ni vuli qo. Io. Macawa mai qo sa macawa lekaleka ga vei ira na gone. Cokes. Qaravi kina na, io, na sotasota levu ni Coca-Cola Games ena HFC Bank Stadium. Ra vakarau vinaka tu na veikoronivuli. Vakadua. O nomu taci sega ni mai ca e Dredre Ga Mo Cegu, sa gole mai qo marama na de cava e leqa. O koya tale ga tereni tiko na Coca-Cola Games. Sa tatau mo koya, koya e triple jump. Oi, koya tereni tiko na Coca-Cola Games. Triple jump o koya. O koya na isevu beka ni event ka vou. Io, right. Na oldies. Io, na oldies, sa dina. Ratu Luke oldies. O koya sa tukuna tiko o koya. Au nanuma de na koya sa na, baleta ratou na Ratu Luke, me ratou tiko i Suva qo. Vakadua, ratou lewe walu na gonevuli ratou gole mai. E rua na event e vakaitavi kina o Tamayavu. Tamayavu. Na triple jump, vata kei na long put. Long put, sa dina. O Ratu Luke dodonu ga. Ni o koya tamata dau stretch. Ni o koya ni na stretch, tamata ni long put. sara tu ga ni o Tamaiyavu. Vakabula tiko yani vei Tamaiyavu, na vanua cava sa mai, na macawa sa oti. E sega ni mai cakacaka Tamaiyavu. Na macawa sa oti, e sega ni mai Dredre Ga Mo Cegu, o koya qai qiri Jiasava, baleta o koya qiri tiko kemuni. Right. E qiri Jiasava, au tarogi Jiasava, Jiasava, e cava e leqa vei Tamaiyavu? Qai tukuna tiko o Jiasava ni vuce. Oi. Io, e tauvi koya na vuce. Ni o Jiasava e tiko vua na solisoli ni veitara vuce. Sa wali. Sa wali. Sa wali mai na noa. Marama tau. Sa wali mai na noa, turu koya ni align-taki na nona sui. Na taya ni lori. Align-taki na nona sui. Io, io. Turu koya qai vakamacalataki vei koya, e sivi vei koya na bubble. Oi! Sa rauta me dau rogo tiko, e? Io. Turu koya na bubble. Io. Turu koya, ko na, io. Turu koya, e sega ni mai sui ya, ko ra dau tukuni tiko, mosi noqu sui va. Io, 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 io. Sega. Io. Ena levu ni bubble tiko vei keda. Io. Era osooso tiko. Tiko i dakuna. Oi, sa kena. Ko loudre na noa. Turu koya, vakila sara na vakacegu. Sa rauta me dau taubale tiko ko Tamaiyavu, vaka me dau rogo tiko. Qori, ko sara ga ya. Vakabula tiko yani vei Tamaiyavu, sa mai tiko mai Lolobu. Ena yakavi vinaka nikua, au dau kila ga ni align-taki na taya ni motoka. Oi, e. Na wheel alignment, e? E dau veitara tiko na taya. Io, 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 vakadua. Oi, sa rauta e talanoa tiko vaqo ko koya, sa tarai Tamaiyavu ni oti na nona veimasi. Io. Sa qai caka na gunu jipurini, e vaka me. Vakadua? Io, io. Dodonu me rau vabaki va. Ui. O Tamaiyavu. Na veibo dodonu me vabaki. O Tamaiyavu qai sini lesu tale. Oi. Na gauna ga sa vakila kina o Tamaiyavu ni sa bula, sa sini lesu tale. Ni oqori caka o sini mai cakacaka tale nikua. Io, dina. Yaga me na dike. Vaka o rau vasaqa suka ni purini. O rau vasaqa suka ni purini. E vakavinavinakataki beka na veimasi. Vakabula tiko, e vinaka so vei keda, e tu vei keda so na talent ya. Dina sara, so na isolisoli, vakayau keda tu kina tamata vakalomalagi, so na solisoli vakavanua, me ra dau tara na matevuci, da vakavinavinaka vei mataqali Esava. Ni o koya, mataqali Esava, o koya cakacaka i nikua. Ia. Cakacaka i na hotel ni saravanua i Rago. Oi. Tropic Tower. O koya dau veimasi tale ga vei ira na kai valagi. Ia. E dua na cakacaka tiko kina vei mataqali Esava. Nikua, suka mai o koya, keirau mai loli ki Lola. Tukuna o koya, i mata ni suka ga na vaqo, au lesu tale. Dua tale na appointment ni veimasi na va na kalou. Koya sa wasea tiko o koya, e? Io. Dua na ka vinaka. E dua na talent tiko vei turaga ni ta, e? Io. Io. Ni multi-talented. Io. Dau vakataki sivi. Koya ni dau vakataki sivi. Io. Vana Mari Seven na sivi rogo levu duadua, au vucu tiko o koya. E dau vakasaqa purini. Vakasaqa purini. E dredre ni laurai na turaga vaqo, e? Io. Tukuna o koya vei Noa, ni vakasaqara o Noa na purini, e ka levu na kava. Ragone. Io, io. Koya na dela ni purini. Ni tukuna o koya. Tukuna o Noa. O Noa, Noa, e sega ni kila vakasaqa purini. Tukuna o koya, Noa. Na purini o koya me qai dau saqa ga ni sa varaluka na mataka lailai. Kevaka me dau biu dede. Ko na dau saqa vaka mo. Saqa mo. Biu dede tu. Io. Oi. Oi, sa dina. Io, tiko vua. Tabaka tu mai na noa koya na purini. Koya ko rukania vata rau kei James. Oi. O James o na karia na purini, e qai guilecava o James ni dodonu me rau vabogi va. Baleta ni tukuna tiko o koya vei au, i ni ta, na veimasi au cakava, ni koya me oti ga vaqo ka na veimasi, ka tubu sara na gunu purini. Io, donu vuna. Io, koya me qoroya koya na purini na noa vei Meroni. Meroni. O Meroni tale, oi. O marama mataqali, e veiqaravi tiko i cake. Ni qoro koya na purini, o koya dau tukuna o koya, o koya dau sakitaka tu na purini, me raica koya na purini Meroni. Io. Tukuna o koya. Dua tale na dala, sa rauta me qoro koya na purini Meroni. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ia na Dredre Ga Mo Cegu ena Viti FM. Wasa ni gauna ni vakadromu siga na yakavi vinaka nikua. Vakavinavinaka tale vakadua vei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Lewe walu mai Ratuluke. Lewe walu mai Ratuluke, ratou sa gole mai. Lewe walu mai Ratuluke. Sa dina, sa dina. Kena ibalebale ratou sa tiko qo i Suva. Ni o James, na yabaki sa oti sa promise-taka toka o koya vua na Dredre Ga Mo Cegu ni na sokotaki na Coca-Cola Games. Vakadua. Oi. Na icocovi levu ni Coca-Cola Games me na sokotaki ina Ratuluke. Sere ma our vibes ina mataka nikua, Ratuluke Secondary School. Yeah. Dina. Yeah. Ko na qai vakamacalataka tu o koya, lako vata tu na sere. Io. Era na cuva na tuwawa levu era tu i Suva. Oi. Ena gauna ni Coca-Cola Games. Ni sa gole mo Ratuluke. E sa dina. Ko sa tukuna sara tu o koya. Na Coca-Cola Games. Era yalo ni vala tiko vei iratou. Na gauna qo, O Wainunu sa ra cavuta tu na kakana, sa vakarautaki tu na magiti me sa na kau yani Wainunu na yabaki qo na icocovi levu ni Coca-Cola. Io, e dua na ka vinaka baleta na tatadra. Dina sara. Io. Ira tale tu ga na luveda. Vakadua. Ni nodra vakaitavi. Io. So vei keda na raica na kedra iwiliwili ni ra lewe lailai, ia na levu ni ka era na rawa ni mai rawata. Io. Io. Eda na kida rawa ni keda rawata. Kevaka me ratou qai kauta na lewe walu ya na Coca-Cola Games e Ratu Luke na yabaki qo, ya sa dua na tamani record levu. Vata ratou na dau long distance, e? Na events mada ga e vica sagavulu tiko na drau, ni dua na drau vakacaca tiko na event. Io. A dua na gauna ni qito. Right. Ni qito. Dua na gauna. Io, qo qai vakacava o ratou na lewe vitu, o ratou sa na wasea vakacava? Na qai ku, tamai yavu na tiko yani muri. O koya na tiko yani muri, o koya me vakabibi ni Ratu Luke, vakabula tiko yani vei kemudou na lewe walu na gone vuli ni Ratu Luke, dou mai vakaitavi, sa vakanuinui vinaka tu yani na Dredre Ga Mo Cegu, na team ni ex Ratu Luke o tamai Avu, vei kemudou na gone ni Ratu Luke, ni dou na mai vakaitavi sara vakavinaka. Ena Coca-Cola Games. Qasenivuli kece sara. Qasenivuli, vinaka vakalevu sara na veituberi vei ira na gone. Vakabibi sega wale ga na Ratu Luke, na veikoronivuli, io, na taudaku kei Suva, taudaku ni veikoro levu, era na gole tiko mai ena vuku ni sotasota qo, sa vagolei tiko yani na vakanuinui vinaka levu. Ena yakavi vinaka nikua. Sa beni tiko vei ira na cauravou ena koronivuli mai Kaunikuila, Marist Brothers High School, kei ira na gone yalewa, o ratou na gone yalewa mai MGM. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni kena na dua na sotasota vinaka na qaravi ena yabaki qo. Dua na veiqati vinaka. Veiqati vinaka. Veiqati vinaka. Na rawa ni na vakalurumi mai kina eso era tiko vei ira na talent vinaka, right, me ra matataka na noda vanua ena veisotasota levu ni vuravura. Se cava, marama tau? Io, dina sara, dina sara. Dua balabala, baci dua tani tiko vei au na rairai ni nomu. E sega ni ka vou, e, Mikael, na veisiga ga e cobari tiko mai na uluiraladi qo. Sega, ko raica nikua, io, e dua tani wale na kena itavitavi. Vaka me sa qai dodonu cake na cake. Dela ni valenilotu. Io. Io. Na kuku ni cagi. Kuku ni cagi. Kuku ni cagi. Ko sa visia na cagi. Draki tale ga na dodonu maka tiko, e vakalei tiko na tau ni uca. Right. Ena meda na qaqarauni sara tiko vakalevu kina vei keda na, io, vanua va, dina, tou veivasalataki tiko na tabana ni draki mai Nadi. Ni soli tiko ni vakaro ni tau bi ni uca ena noda Viti. Ituvatuva dau ni veisusu bibi tiko kina na nodra qarauni tiko na luveda ena vuku ni draki ucauca eda sotakaya tiko qo, na batabata, na vu. E vuqa na tauvimate ni batabata era dau yacovi ira mai kina na gone. Right. Ni ra sa gole yani koronivuli ra vakaisulutaki vakavinaka. Dina sara. Bibi ni donumaki tiko na gauna ni nodra veitarogi. Right. Vei kemuni kece sara gonevuli tale ga me ra qarauni tiko, kakua ra vakatautau. Donu vakavinaka, donu vakavinaka. Me qarauni vakavinaka na vei drain, na veikeli ni wai. Io. Era dau drodro kina na wai. Rawa ni na cala kina na vakacalaka kevaka me ra na biu tu ira na gone eda vakaweleweletaki ira. Ena draki eda donumaka tiko. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, na veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vakabula tiko ni vei rau na veiwatini, rau sema sara tiko mai UK ena yakavi vinaka nikua, Mister and Missus Racule, vinaka vakalevu sara na digitaka toka mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi edaidai. Na vakabula tale tu ga yani vei tamai Nada Joeli, vinaka vakalevu na sema mai, vakatale ga kina vei Esava Nasigalavu, sarasara tiko mai qori ena yakavi vinaka nikua. O Roko Tubu na dau buli vurini mai Vatuwaqa. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani mai Nanuku. Ena yakavi vinaka nikua. Nanoa, a sureti au toka o koya me keirau lai gunu yaqona. Oi. I Nanuku, nona itikotiko tabu mai Nanuku. Au mani sega ni gole vua na veisureti ya, baleta na tau bi ni uca. Io, ko na tau bi ni uca qai mai nanoa ya. Au sa vaqo, segai. Dodonu mo gole i vale, mo lesu tale mai me keirau mai gunu yaqona, segai sa. Sa mani, au kila qai gunuva duadua beka tu ga o qase qo na me na yaqona na yakavi nanoa. Vagolea tu na vakanuinui vinaka, rau gunu tiko yani vata kei nona partner o Tevita. Rau tiko vata ga na nodrau tikotiko lailai ya. Me vakanuinui tiko marama nai. Sega ni o naitaka e dau matautaka na gunu yaqona taudua. Io. Oti mada ga ubi na yaqona. Ubi na yaqona. Moce, era vaka vaka oti tale. Ko dua na siga tukuna o koya. 12, ubi na yaqona. Oti ya rau moce kei Tevita. Rau moce kei Tevita, a oti na rau moce rau qai yaga. Ana oti na nona tamoce na. Io, rau. Sega, au vakamacalataka me vakamacalataki sara ga. Rau sa moce oti rau qai yadra mai na tolu. Io. Nodrau yadra mai ya. Rau sa qai mamada. A rau qai taki. A, vaka rau bibi. Sega ni rau sa via moce tu, e. Vakabula tiko yani vei Roka Sava vata kei Tevita ena yakavi vinaka nikua. A sa dua na gunu yaqona vakadomobula sara ga ya. Vakadomobula. Gunu yaqona, 12 rau moce. Yadra mai na tolu, tomani tale. A sa, e lailai na vakatevoro. Na vakatevoro, e baleta sa losi tu na yaqona, biu tu loma ni vale, sega ni dua e raica. Pero qai yadra mai, dou sa dabe tu bati ni tano. Me dua na vua ni kau. Rogoca tiko na ni talo, tiko na. Io, na vua ni kau taucoko ena noda vuravura. Mai, mai. Drau vakilakila mai na vua ni kau cava, na vua ni kau kece na noda vuravura. Io. E tiko i loma na sorena. E dua ga na vua ni kau, e tiko i tuba na sorena. Na vua ni kau cava ya? E tiko i tuba vakacava, me. E sega ni tiko i loma na sorena, e tiko i tuba. Na vua ni kau. Na vua ni kau, na kura. Fruit. Sega ni mai kura. Io. Na strawberry. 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 Strawberry na seed. Io. Se na vua ni ka, na sore ni strawberry. Io. E toka i tuba. Vakacava na uto? Na uto e tiko i loma na sorena. Oi. Sa dina. Io. Na strawberry. Tiko na kulina. Tiko na kulina. Oi. E kabita na kulina. Io, e voleka ni 200 na sorena e toka va na kulina. Oi. Oi. Sa rauta me dau vorovoroa toka, e? Io. Ko sara vorovoroa toka. Ko sara ga na seed ga ya, ko na sore ni kau ga ya, ko rawa ni lai tubu tale kina e dua tale na strawberry. Sa dina. A sara na research tu vei kemuni marama. Vakadua, kila, dua na ka vinaka me da vulica so na ka vaqo, e? Kece na vua ni kau tiko i loma. Io, na vua ni kau taucoko, io, e tiko i loma na sorena. Right. O strawberry duadua na sorena e tiko i tuba. Sa, e kakabi tu va na kulina. Sa dina, e sara, e? Io, na strawberry na bulibuli. E buli, e tubu na noda vanua? E sega. Oi. E vakau mai vanua tani. Oi, vakau mai vanua tani. Sega ni bula na noda vanua. Sega ni bula. Aya, o sara. O koya tale ga na gauna ni spring, io, koya na matai ni fruit. Io. Me matua. Sa dina. Au nanuma dua na video a circulate tiko na FB dua na gauna ya. Mai Nadarivatu. Io, a rawa ni mai cake, baleta na apolo sa bula rawa kina. Strawberry, strawberry. Io, kena ibalebale strawberry. Baleta na vanua batabata. Io. Na vua ni kau ya. Pateta. Io, e bula ga. Ena vanua batabata se. Na pateta la, e bula na vanua batabata. Au kila ni pateta tale ga ratou tia mai cake. Hai, na pateta, na pateta. E? E, marama, kena ibalebale na pateta sega ni bula. Sa na mai cava kena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Sega wale ga ni da veinadravaki, da vulica tale toka eso na ka mada ga, qai kila sara ga nikua ena strawberry. Io. Ni bula tale ga ni tiko na sorena. Na strawberry duadua ga na sorena e tiko i tuba. Au qai kila tale ga nikua ni pateta tale ga. Io, vaka na blueberry. Blueberry. E? Me tarogi o. E sava. Sa na mai cava tale ga kina Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Da vakavinavinaka levu. Vakavinavinaka kemuni na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Vakavinavinaka tale ga vei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na vakatale ena yakavi ni mataka, o Mika Qalobula. Ela Domoni. Alisi. Ni vakacegu vinaka. Sa moce. Sa moce.